Molaimis misneach. An tseachtain seo tá alt in Gaelscéal scríofa ag Donncha Ó hÉallaithe, maidir le Teilifís na Gaeltachta, an stáisiún bradach a bhunaigh gníomhairí teanga i Connemara in 1987. Mar gheall an eachtra seo sa deireadh thall, tháinig TG ceathair an saol, Teilifís na Gaeilge bhí i dtús ama. Chuir an grúpa seo lámh na bócaí héin, agus bhailigh siad airgid chun an eachtra seo dhéanamh. Is cinnte go raibh ar feachtasaíocht ar gach bealach roimhe seo, agus gur bé seo an raibh dhearnach a bheacab. I ndearann na dála is cuachtaí gníomh na focail, agus cuaisiad am gníomh a bhí bradach. Cinnte bhí an gníomh seo míad leach, mar bhí go leor rudaí a ringe me hat me gandé, agus mar bhí gníomh Rosa Parks nar dúilta sí a siocháin na dhéalú go gunne gon chinne gheall. Ná manai, sríochtanach an rud an líomh riseo chun ceart a déana a bhaint amach, agus ba óla sin sa gás seo. Tá an Gaeilge ag dul i léig sna Gaeltachta i gcónaí, ach farír is róthaobh atá gcainteoirí dúchais. Sean scoil Gaeilgeoirí na Gaeltachta níos radachaí, agus ní cinnte sin, go fóil héin is í glóiseacht na Gaeilge an glóiseacht teangas cimáda ar an saol. Tá go leor le fólam a bhaint ar Teilifís na Gaeltachta sléir, Molaimis misneach.